Sebuah video pesawat maskapai Air India yang tersangkut di bawah jembatan penyeberangan orang viral di media sosial. Pesawat tersangkut di bawah jembatan yang lokasinya di Jalan Raya Delhi-Gurugram dekat Bandara Delhi, India. Dilansir Tribun Travel dari laman indianexpress.com, Selasa, tanggal 5 Oktober tahun 2021, video pesawat nyangkut itu diunggah via Twitter @dipakseditor, Minggu, tanggal 3 Oktober tahun 2021. Video itu menunjukkan badan pesawat di sekitar area dekat sayap tersangkut, sementara bagian depannya menghadap lurus ke depan di jalan. Sejak diunggah, video tersebut telah ditonton lebih dari 26.000 kali dan mendapat 249 likes.